Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Комкоммӕ эфиры паддзахадон телерадиокомпани «Ир» информацион рӕгъды абон студийы Часиаты Алинӕ. Абон Уӕрӕсейы президент Владимир Путинӕн Мӕскуыйы ис ӕрвылазон стыр пресс-конференци. Журналисттимӕ йын ахӕм фембӕлд у ныр фынддӕсӕм хатт. Президент дзуаппытӕ дӕтты куыд уӕрӕсейаг, афтӕ фӕсарӕйнаг журналистты фарстытӕн дӕр. Журналистты хсӕн фыццаг хатт сты Хуссар Ирыстоны паддзахадон телеуынынады исӕн къордтӕ Тыбылты Алан ӕмӕ Тъехты Джони. Пресс-конференцийы рӕстӕджы лӕвӕрд цӕуынц куыд социалон, экономикӕ, афтӕ мидӕггагон ӕмӕ дунейы уавӕримӕ баст алыхуызон фарстытӕ дӕр. Пресс-конференцийы хӕдразмӕ нын фадат фӕцис нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Аланимӕ телефонӕй аныхас кӕнын. Впервые за 15 лет делегация Южной Осетии, съемочная группа Южной Осетии на большой пресс-конференции Владимира Владимировича Путина. На данный момент уже все готово. Журналисты, их более 2000, они уже готовы задавать свои вопросы. Ну и, конечно, мы в том числе. Мы хотим задать актуальные вопросы, которые очень волнуют народ Южной Осетии. И надеемся услышать на них ответы. Бӕгъиайы суаруадзӕн завод ног азмӕ йӕ куыстмӕ бахаста ивӕндзинӕдтӕ, сӕйраджыдӕр та донгарзы этикеткӕмӕ. Уый мӕйы дӕргъы уагъд цӕудзӕн ногазон этикеткӕимӕ. Бӕгъиайы суаруадзӕн заводы куысты фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйы репортаж. Райсом нӕ республикӕйы цӕрджытӕн фӕзындзӕн фадат, цӕмӕй балхӕной Бӕгъиаты минералон дон ног этикеткӕйы. Бӕгъиайы суарадзӕн завод бӕрӕгбонон этикеткӕимӕ дон нырма никуы рауагъта. Заводы директор Санахъоты Алан куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ бафӕндыд цӕрджытӕн сӕ ногазон фынгтӕ аив минералон донгӕрзтӕй срӕсугъд кӕнын. Уый тыххӕй уал фыццаг рады заказ ӕрцыд этикеткӕйы рулонтӕ Стъараполы Митын Дадайы нывимӕ. Мӕн ам ссыдис хъуыды, цӕмӕй нӕ гозмӕ сплан кӕнӕм ахӕм новогодний этикетка рожен. Мӕнӕн кӕд дарддӕр дзӕбӕх ӕсӕфтӕ нӕ хабар нӕ фӕнды Ирыстоны мидӕг чидӕриддӕр зынгӕ бӕрӕгбонтӕ исы, уыцы бӕрӕгбонты дӕр рожӕм гыццыл количество этикетка. Бӕгъиайы суарадзӕн завод кусы ӕппӕт гуырахстӕй боны фыццаг ӕмбисмӕ ног этикеткӕимӕ рауагътой 3000 гарзы, куыд литрмӕ ӕрдӕг уӕттӕ, афтӕ ӕрдӕг литр уӕттӕ дӕр. Ӕрввахс кӕнӕг озмол кӕмӕндӕр, алкӕй бинонтӕн дӕр хӕссӕд хорздзинӕдтӕ. Нӕ бутлотӕ нӕ этикеткӕимӕ срӕсугъд кӕндзысты алкӕй нӕ газон фынгтӕ. Санахъоты Алан ма куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ фӕлхасгӕнджытӕ фылдӕр ӕлхӕнынц минералон дон пластикон газуӕтты ӕмӕ уый тыххӕй авгӕй мигӕнӕнтыл ног этикеткӕтӕ нӕ уыдзӕн. Заводы къухдариуӕгадмӕ ис стыр плӕнттӕ, уыдон нымӕцы сӕ рауадзгӕ продукци республикӕйӕн ӕддӕмӕ реализаци кӕнын дӕр. Кусы дзы 45 адӕймаджы продукци уӕйгонд цӕуы куыд заводы размӕ цы дукани ис, уым, афтӕ ма горӕт Цхинвалы дуканиты дӕр. Дыууӕ министрӕм азмӕ абаргӕ ацы азы фӕудмӕ рауадзгӕ продукцийы гуырахст бӕрӕг фӕфылдӕр. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Республикӕйы столицӕйы ӕвӕрын райдыдтой сӕйраг назбӕлас. Уый хъуамӕ цӕттӕ у дыууын фӕндзӕм декабрмӕ. 15 метр йӕ дӕргъ кӕмӕн у, ахӕм пластмассӕйы назбӕлас рафидауын кӕндзӕн Цхинвалы центр. Рӕсугъд фӕлыст ма ӕрцӕудзӕн фӕзуат йӕхӕдӕг дӕр. Ныридӕгӕн цӕттӕ кӕнынц сценӕ дӕр. Сӕйраг назбӕлас цытджын ӕгъдауӕй байгом уыдзӕн дыууын ӕхсӕзӕм декабры. Иннӕ азтимӕ абаргӕ назбӕлас уыдзӕн бирӕ рӕсугъддӕр. Бирӕ ноджы, найди бирӕ ничуал и. Плюшкотӕ, зараттӕй дӕр свалиста, науджытӕ дӕр сдӕртӕ лостой, дундаджы ӕхсӕджы. Туйалы ворс, гирляндотӕ, зонтиктӕ, сдӕртӕ, джиуджени сногеттӕ дӕр сдӕртӕ фӕзынджени. Костой раздӕр измененитӕ джинай бирӕ сӕвджени. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ дарддӕры информацион рауагъдты. Абон чырыстон диныл хӕст адӕм нысан кӕнынц Сыгъдӕг Николайы бӕрӕгбон. Горӕт Цхинвалы цӕгатфарсырдыгӕй йӕ номыл цы аргъуан ис, уым уагъд цыд службӕ. Сыгъдӕг Николайӕн йӕхи бафӕдзӕхста нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвира дӕр. Чырыстон аргъуан абон нысан кӕны Сыгъдӕг Николайы бон. Николайы зӕдмӕ кувынц ӕппӕт дунейы дӕр. Йӕ номыл бирӕ бӕстӕты арӕзт ӕрцыд аргъуантӕ. Йӕ бӕрӕгбон ын афӕдз банысан кӕнынц дыууӕ хатты. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай уымӕн чырыстон диныл хӕст адӕм фӕкувынц алы цыппӕрӕмы дӕр. Цхинвалы дӕр йӕ номыл ис аргъуан. Тыххуысгӕнӕг алкӕмӕн дӕр тыххуысгӕнӕг Николай Чудотворец. Фыстадмӕ гӕсгӕ Сыгъдӕг Николай у диссӕгтӕ аразӕг, ӕмӕ кӕд йӕ мӕлӕтӕй 700 азӕй фылдӕр рацыд, уӕддӕр йӕ сыгъдӕг буары хӕйттӕн ис ахӕм тых, ӕмӕ ӕххуыс кӕны, чи сӕм бакувы, уыдонӕн. Радуйся мира Христова благоухания. Службӕ кӕнун дингӕнджытӕ бакуывтой уазнывмӕ ӕмӕ кӕрӕдзийӕн арфӕ ракодтой бӕрӕгбоны цытӕн. Сыгъдӕг Николайы номарӕн бон у ӕмӕ Ӕгас дунейы чырыстон адӕм кӕд нысан кӕнынц ацы бон, афтӕ мӕнӕ нӕ республикӕйы Хуссар Ирыстоны чырыстонтӕ дӕр Сыгъдӕг Николайӕн кувынц, сӕхи йын фӕдзӕхсынц, Ирыстонӕн кувынц, Ирыстоны кӕстӕртӕн, цӕмӕй нӕ сомбон хуыздӕр уа. Ӕмӕ сыл дзӕбӕхӕй цӕуӕт алцы бӕрӕгбон дӕр. Сыгъдӕг Николай буары хӕйттӕ сты италиаг горӕт Барийы. Уырдӕм сӕ ӕрластой Туркӕй дард 1087 азы. Стӕджыты иу чысыл хай ӕрластой Уӕрӕсемӕ дӕр. 2013 азы та Сыгъдӕг Николайы буары хӕйттӕ уыдысты Хуссар Ирыстоны Сыгъдӕг Мады Майрӕмы аргъуаны. Не мбӕстӕгтӕй сыл бирӕтӕ скодтой армывӕрд дӕр. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Радон ӕнтыст та бафтыд хуссарирыстойнаг ӕвзонг боксерты къухты. Уыдон хайад райстой Липецкы област горӕт Елицы ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты. Боксӕй сывӕллӕттӕ ӕмӕ ӕвзӕнгты спортивон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ радон хатт хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой ӕппӕтуӕрӕсеон фестивалы. Ерыстӕ уагъд цыдысты Липецкы областы. Хуссар Ирыстоны командӕ рамбылдта ӕртӕ сыгъзӕрин ӕмӕ иу та ӕвзист майдан. Уӕрӕсе горӕты Елец проходил турнир среди младших юношей по боксу. Из нашей команды там принимали участие четыре бойца наших боксеров. У нас там, значит, опять лучший результат, так как у нас три золота и одно серебряной медали. Кӕд нырма хӕрзӕвзонг у, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ Букалты Арсенӕн бантыст хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдисын спорты ацы хуызы. Ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты та ногӕй йӕ къухы бафтыд радон уӕлахиз. Чахстон фыццаг бынат. Фыццаг халы зындар уыдис, дыккаг чындӕр. Стыр ӕнтыст ма йӕ къухты бафтыд ӕндӕр ӕвзонг боксер Хуриты Дмитрийӕн дӕр, уый рамбылдта сыгъзӕрин майдан. Липецкы областы ӕз бацахстон фыццаг бынат. Ма фыццаг бынат уыди ахӕм ахӕм зындар нал ис. Фыццаг фыццаг зындар уыди, фӕлӕ иннӕ уже рамбылдтой. Командӕйы уӕнгтӕй иуыл кӕстӕр Кокойты Давидыл цӕуы фараст азы. Ерысты хайадиста фыццаг хатт. Тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ Давид ӕмӕ йӕ ныхмӕлӕууӕг уыдысты ӕмдых, фӕлӕ тӕрхонгӕнджытӕ уӕлахиз радтой Давиды ныхмӕлӕууӕгӕн. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ Давид хорзӕхджын ӕрцыд Кубок «За волю к победе»-йӕ. Хаттан Уӕрӕсе бацахстон фыццаг бынат. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди мӕ сӕрӕй лӕварӕй дӕр. Кусджын мӕхиуыл ма тренировка кӕнджын ма бирӕтӕ рамбулдзӕн. Фестивалы хайад истой 2005-ӕмӕ 2012 азмӕ гуырд ӕвзонг боксертӕ. Ерыстӕ уагъд цыдысты Липецкы область горӕт Елецы. Ацы горӕт немыцаг фашисттӕй сӕрибар кӕныныл 78 азы сӕ хӕсты боны цытӕн. Базырты Стелла, Кокойты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты сахатмӕ нӕ ног хабӕрттӕ. Информацион службӕ дарддӕр йӕ куыст кӕны. 6 сахатыл та уырыссаг ӕвзагыл ног хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзӕн нӕ коллегӕ Джиоты Иринӕ. Ӕз та уын зӕгъын нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.